Дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүн биһиги Сунтаар улууһугар кэлэн үлэлиибит. Биэриибит геройа Григорьев Ньургун Николаевич диэн. Кини анал байыаннай эпэрээссийэҕэ Украинаҕа баран, дойдубут туһугар бэйэтин олоҕун толук биэрбитэ. Кини снайпер этэ. Маныаха бу устар кэммитигэр биһиги хас биирдии улууска, нэһилиэккэ баар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр анаммыт Кыайыы болуоссатыгар туран үлэлиибит. Онтон бу болуоссакка мин кэннибэр бу мемориальнай доска баар, улуу буойуннарга анаммыт. Онно холобура бүгүҥҥү биэриибит геройа Григорьев Ньургун Николаевич хос эһэтэ Түүлээхов Иосиф Иванович диэн бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр баран снайпер буолан геройдуу киирсэн төннөн кэлбитэ. Ол эрээри бу Түүлээхиттэр түөрт ини-бии барбытыттан бу соҕотох Иосиф Иванович эрэ төннүбүтэ. Онон ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саамай улахан алдьатыылаах Сэбиэскэй Союз үрдүнэн уонунан мөлүйүөн кэриҥэ киһи сырдык тыынын быспыт ыар тыыннаах этэ. Ону биһиги бүгүҥҥү күн дьоно өрүү сүрэхпитигэр илдьэ сылдьабыт, улуу байыастар албан ааттарыгар сүгүрүйэбит. Ол да иһин билиҥҥи үгүс ыччат байыаннай идэни баһылыырга эттиин-хаанныын дьулуһар. Сунтаар улууһун олохтооҕо Ньургун Григорьев оннук дьоннортон биирдэстэрэ этэ. Оскуоланы 2019 сылга бүтэриэҕиттэн сонно тута армия киһитэ буолбута диэн төрөппүттэрэ Лилия уонна Николай Григорьевтар иһитиннэрэллэр. Ньургуммут биһи дьиэ кэргэҥҥэ бэһис оҕоннон төрөөбүтэ. Үс уол, үс кыыстан үһүс уол хаамай кыра уолбут этэ. Кини 2 тыһыынча сэттис чыыһыла декабрь ыйыгар Уһун Күөлгэ төрөөбүтэ. Төрүүрүгэр да кини туохчаххаһый ыксал эбит. Алта ыйыгар төрөөбүтэ кини. Кып-кыра үтүлүк аҕачча киһини аппа маннык туохтаан улаатыннаран бүөбэйдээн оскуолаҕа киллэрбиппит диэххэ уонна оҕо ааһа үксэ ити Толстойга эбэтин ааҕар ааспыта. Биһи буоллаҕына онно 2 сыл курдук олорбуппут, хаһаайыстыба интэринэммит, хайааммыт. Толстойга. Аһа, Толстойга оҕо биһиэнэ детсадка сылдьыбыта. Оҕолор буоллаҕына онно хас кылаастаата? Биэс эрэ кылаастаата ол оскуола ол саҕана. Онно төрдүс кылааска дыл начальник оскуолаҕа итиннэ Толстойга үөрэммитим. Толстой диэн Туойдаах нэһилиэгин норуокка биллибит аата. Сунтаар кииниттэн 14 километр тэйиччи Бүлүү эбэ уҥуор баар. Онно үөрэммит оскуолатыгар бэлиэ түгэн буолла. Сегодня мы собрались на торжественную линейку, посвященную к открытию мемориальной доски ученика нашей школы Григорьеву Нюргуну Николаевичу, погибшему в августе 2022 года, защищая рубежи нашей Родины в специальной военной операции. Высока, высока над землей синева, Это мирное небо над Родиной. Непростые и строгие слышим слова, Боевым награждается орденом. Ньургун Григорьев тыыннааҕар За отвагу диэн мэдээлинэн, онтон суох буолтун кэннэ хорсун быһыы уордьанынан наҕараадаламмыта. Оскуолаҕа кини дуоскатын үөлээннээхтэрэ аһар чиэстэммиттэрэ. Төрөппүттэрэ, аймахтара, нэһилиэк общественноһа уонна оскуола үөрэнээччилэрэ мустубуттара. 2019 сыллаахха ытык иэһин көмүскүү армияҕа ыҥырыллан барбыта. Ол бүтэрэн баран, контракт баттаан баран, бу билэрбит курдук ото спец олунньу сүүрбэтүө күнүгэр спец операция саҕаламмытыгар саҕаланыаҕыттан сылдьан бу атырдьах ыйын 16 күнүгэр суорума суолунна. Ото кини курдук күүстээх санаалаах уоллаахпытыттан биһиги махтанар тустаахпыт уонна кини хорсун быһыыта үйэлэргэ умнулуо суоҕа. Манна даҕатан эттэхэ, бу ким тоҕо бу кини снайпер туоҕун талбыта буолуой диэн билигин манна токкуйдаан көрдөххө, кини бу хос эһэтэ Түүлээхэп Уоһуп. диэн кини эмиэ сэрии бэтэрээнэ оҕонньор олох снайпер этэ. Кини мин бу манна урут өрдөөҕүттэн кэлэн ото киниит буолан олоруммун кини наар кадровай булчут буолан олох тииҥи харахха буолбакка даже бу муннуга ытан кини өлөрөр олох снайпер этэ. Онон кини бу хос эһэтин батан кини олох снайпер туоҕун дьэ кини хаана оонньоон бу талбыта буолуо дии саныыбын. Уонна кини ол снайпер туоҕун үлэлээн дьэ контракка киирэн ити ытык иэһин төлүү сылдьан отон дьэ Хуормато барда аары эдэр сааһыгар. Туойдаахха үөрэх-билии кыһата күн бүгүн тоҕус кылаастаах сүрүн сүһүөх оскуолата буолар. Ньургун Григорьевка анаан дуосканы арыйыы кэннэ алын кылааска үөрэппит учуутала Валентина Яроскумова өйдөбүнньүк уруогун тэрийдэ. Дьэ бары билэрбит курдук биһи табаарыспыт, доҕорбут Ньургун туһунан кыра ахтан санаан ылахайын. Өйдүүгүн Павлик эйин кытта первый класска хэбэкки тутуурдаах үөрэнэ кэлбитин. Онно бэһиэ буолан киирбиккит кып-кыччыгый оҕолор, мэлдьи ыллыы, туойа. Саамай сөбүлээн ыллыыр этигитти. Оскуолаҕа киирэргэ бииргэ түспүт хаартыскалар, Ньургун Григорьев дневнигэ, алын сүһүөх оҕото диэтэххэ бэрт тупсаҕайдык суруллубут буочардаах тэтэрээттэрэ бу уруокка ахтылынна. Доҕотторо, учуутала истиҥ санааларын эттилэр. Ньургун кыратыттан бу бииргэ уоллаах туохха дьылпыт веселый енот киэн Ирина Николаевна диэн туохтааҕа этибит били. Ол үөрэтэр, музыка учуутала этэ ол аҕана. Онно ол барыбытын, кылааспытын барыбытын таһаарта таһаарта онно ол туохтуур этэ. Үөрэтэр этэ, ыллатар инньэ. Ньургун билигин ханаадах олох туох хаамай чаҕылхай киһи этэ олох. Барытыгар барытыгар баар этэ наар. Биһиэхэ мен дьикэл сылдьааччы бииргэ ити эбээлээҕим дьиэтиттэн чугас баһа сиэтти олоробут онно киирэн дьонньооччубут кинилэргэ өссө мустаммыт мас хайта барааччыбыт туохтарынан били эбээлээҕэр онтон мин эбээлээхпэр игин хибээспитин тута сырыттахпыт диэн Хунтаарга киирдэхпит аайы мэлдьи көрсүһээччибит манна элбэх да таххар этэ Бүтэһигин сүүрбэ биир сыллаахха ол кэлэн барар ыартахха дьиэбэр кэлэ сылдьыбыта. Онон эми олорон кэпсэппиппит ол бүтэһик кэлэ сылдьар бу контрактан отпуска отпускатыгар кэлэ сылдьабын диэбитэ. Кэлэ сылдьыбыта барыбытын кэрийбитэ короче аймахтарын тахха сылдьан өр баа кэпсэппиппит. Онтон барабын диэн эппитэ, ону улаханнык ылымматаҕым билбэттэтим. Онтон бүтэһигин августка кэпсэппитим. Август аҕалыныытыгар онно кэпсэппитим онно бүтэһигин в путь диэн таһаарбыта онно бүттэ. Статуһугара ол курдук. Аймахтарын барытын Манна кэлэн барыбытын кэрийбитэ. Эн аа тоҕо кэрийбитэ буолуой? А? Билбит быһылаахта. Да. Ото бэйэм да сөҕөбүн. Кинилэр биэс буолан үөрэнэ киирбиттэрэ, ону бэһиэннэриттэн хаамай чорбойоллоро кинитэ. Кини тоҕо диэтэххинэ, кини хайын уже ааҕар буолбута. Эбээтигэр, эһээтигэр олорон дьарыктанан ааҕы ааҕарга бастакы олуктара киирэн оскуолаҕа киирээт түргэнник аахпыта. Онтон ол иһин сүрүн болҕомтото барыта суруйуутугар барбыта. Суруйуутугар, буукубатыгар, суотугар кыһаллан киниэнэ буочара даҕаны тупсаҕай үөрэххэ кыһаллыыта, талаһыыта даҕаны үрдүк таһымнаах этэ. Ньургун үөрэххэ талаһыытыгар сүҥкэн кылааты эбэтэ Розалия Осиповна Иванова киллэрбитэ. Бэйэтин аҕатын, биэриибит геройун хос эһэтин снайпер Иосиф Тюляхов туһунан маҥнайгынан кэпсээччи, ааҕарга бастаан үөрэтээччи, бэрээдэккэ эрдэтинэ иитээччи кини. Оннук гыммытым мин бэйэм үөрэтэбин били. Отой били ааҕарга тирэхтиэн уру били туоҕа кинигэни атыылаһан булан ылбытым били туохтан книжнайта маннык били манна туох үөрэтии онно аат аат ытэҥин диэни били холбоон ааҕарга ону начаас баҕайы билбитэ отой ааҕар буолан хаалбыт ончу аһара дьэ маладьыас диэн боруостах хайҕаан онон туохтаммыта уонна ол били туоҕа дьэгинэ өттүнэн суруйар этэ. Кинимэ дьоннон бастакыттан оннук хаҕаламмытын ону мин бile этээччилэр көннөрө хатаабат буолуҥ иҥин диэн ону мин эмиэ инньэ диэбитим. Туох чача итинник һырыт үчүгэйдик суруйар буоллаххына итиннэн һырыт диэбитим ону оннук һырбытынан тута сылдьыбыта дии. Уонна буочара үчүгэйикэ диэн ынырык били бэйэм эмиэ үөрэтэбин. Манна нокулуоннаан били суруйарыгар мин барытын көмөлөһөн көмөлөһөн биэрэбин. Инньэ эбээ эбээтин отой бэрээдэк итуоҕар сылдьыбыта. Инньэ наһаа бэрээдэктээх, истигэн ото бэйэтэ чыҥхабандык туох баай киһи этэ. Ынырык барытын сааһылыы сылдьар, барытын били чөкөлүү сылдьар, таҥаһын кытары маннык чөкөлүүр диэбит курдук. Отой таҥаһын хааһылаан бүтэһигэр наскыытын уурар диэбит курдук. Оннук наһаа бэрээдэк тигүөрэнэн билигин онтукайын хойукка дылы туохтуур ахтар этэ эбээтин. Онтон бэһис кылааска көһө манна киллэрбиппит, киллэрэн третья школаҕа үөрэппиппит. Сунтаар нэһилиэгин үһүс оскуолатыгар Ньургун Григорьев бэһистэн алтыска диэри үөрэммитэ. Ол кэннэ гимназияҕа, онтон аны Бордоҥ орто оскуолатыгар көспүтэ. Маныаха ийэтэ Лилия Леонидовна инфарктаан ыалдьан күүс-көмө буолар сыалтан төттөрү дьиэтиттэн чугас үһүс оскуолаҕа эргиллибитэ диэн учууталлара иһитиннэрэллэр. Валентина Петровна, бу оскуола уопсайынан хас сыллаахха тутуллубутай уонна Ньургун манна хас сыллаахтан үөрэммитэй? Биһи оскуола буоланан бу түөлбэҕэ 1991 сыллаахтан тутуллубута. Ньургун буолан оскуолаҕа 31 дылы ол быһыгар били кэлии барыы баар этэ кыратык атын хиркэрдэргэ такан үөрэнэ сылдьыбыта. Бордоҥ оскуолатыгар. Бордоҥ оскуолатыгар, Толстой оскуолатыгар үөрэммитэ. Онтон начальнайы манна бүтэрбитэ уонна оскуолатын манна бүтэрбитэ. 11 11 Билиҥҥи туругунан хас оҕолооххутуй? Билиҥҥи туругунан 2 202 оҕолоохпут. Ото оҕолорбут уохтар дии бу. Оҕолорбут карантин кэмигэр уохтар. Бу ыарыы туран бар карантиҥҥа олоробут. Карантин дистанционный үөрэнэ сылдьабыт. Аны булана бу стенде бэлэмнээбит эбиккит. Аха, бу Ньургуҥҥа анаан биир стенде оҥорбуппут. Бу стенданы үөрэх чааһын салайааччы Евгения Николаевна билиһиннэриэҕэ. Дорообо. Дорообо. Бу стенаны сырдатан кулуте. Бу биһиги выпускникпыт оскуолабыт үөрэнээччитин Григорьев Нюргун Николаевичка бу стенданы бу оруобуна ахсынньы тохсус күнүгэр Россия геройдарын күнүгэр анаан сөп түбэһиннэрэн бу уголок оҥордубут уонна бу астыбыт. Бу уголок аспыппытыгар бу биографията кийдулаата бэйэтин олоҕуттан уонна бу кини оскуола сылдьыбыт ситиһиилэрэ. Онуттан бу өлүөн иннинэ курсунун иһин бу за отвагу мэтээлин укааһынан бэриллибит медалин огунан баран ол кэнниттэн өлбүтүн кэннэ бу посмертно Путин илии баттааһыннаах орден мужества ылбыта. Оттон Ньургун бэйэтэ кыратыттан военный үөрэххэ барыам диэн олох начальный класс кэнниттэн ханаммыт быһылаата то диэтэххинэ бу үрдүк кылааска таххан оҕолору кытта көрсүһүү кэлэригэр олох контракт хурсан баран кэлбит этэ. Ол контракт хурсарыгар биһиэ манна оҕолорго көсүһүү оҥороругар мин военный буолуохпун баҕарабын диэн баҕа санаатын этэр. Онтон эгиэтин туттараат даҕаны кини армия барбыта да? От эгиэтин туттаран ыксаан олох армия барабын диэн экзамен үс улартара срога кэлэн бэйэтин эгиэн бэйэтин кэмигэр туттарбыта ол кэнниттэн ол туттараат даҕаны даже аттестатын ылбакка ол армия барбыта. Хаһан да туохтан да толлубах киһи барытыгар эттилэр да барытыгар отой хөбүлэһэн иһэр. Даже биһи оҕобут ыллыырын билбэт этибит. Онтукпуппулаана оскуоланы бүтэрэр туоҕар бүтэһик чуораанчыгар оказывается манна били туохха бэлэмнэнэн ырыа ыллаара сылдьыбыт эбит. Ой биһи көрөн баран наһааппыт наһаа үчүгэй ыллаабыта. Ачыыра бырыатын. Ньургун ыллыы турарын устубуттара бу баар. Бэрт кэрэ куоластааҕынан кини соһуччу бар дьону сөхтөрбүтэ. Онтон армияҕа үөрэх да өттүгэр, спорт да көрүҥнэригэр элбэх ситиһиилэнэн эт-хаан өттүнэн сайдыбыт киһи тиийбитэ. Оскуолаҕа дуобат, байанай күрэҕэ, тустуу, хапсаҕай уонна да атын көрүҥнэргэ инники күөҥҥэ сылдьыбытын грамоталара, дипломнара туоһулууллар. Ону таһынан оччугуй сааһыттан сааны-саадаҕы тута үөрэммит эр бэрдэ этэ. Оҕордаҕыттан туох эбитэ мэлдьи уруһуйдуура кытта ытыалаһыылаах буолар, туохтуура оонньуура барыта халдааттаах буолааччы. Ол оннук онтун туппутуна сылдьар уонна мэлдьи командирым буолуон, мэлдьи спорт өттүгэр, олбу туох өттүгэр сылдьарын аһара сөбүлүүр этэ. Уонна оҕолор да сөбүлүүллэр этэ. Кинини армияҕа Читаҕа барбыта. 19 сыллаахха ол Читаҕа баран наводчик танкист наводчигынан сылдьыбыт этэ. Киирбитэ. Учебка курдук сылдьыбыта. Читаҕа үс ду Онтон ол туохха снайпергэ туохтаабаран алтааскайга көһөрбүттэр. Онтон онно тиийэн баран Кый баран контракт баттаспыта. Снайперынан сылдьабыта, онтон ол онно сылдьан уже кинини ол туохтаанна үөрэтэннэ гынанна контракт баттаабыт. Кини хайда снайпер булан хаалбыт хайда таҕар бэйэтэ кэпсиир туох кэпсиир этэ? Ото ордук отон бэйэтэ да үчүгэй хайаабыт. Оҕо оҕордаҕыттан бэйэтэ оннук хаарынан бырахтаҕына табаар тугу этэллэрин барытын кускайын кускайын аһаа Армияҕа Ньургун Григорьев үс сыл салгыы сулууспалыырга контракка илии баттаан баран дойдутугар Сунтаарга уопсайа иккитэ уоппускатыгар кэлэ сылдьыбыта. Онтон олунньу ый 24 күнүгэр анал байыаннай эпэрээссийэ саҕаламмытыгар бастакынан барбыта. Украинаҕа сылдьан сороҕор сурах-садьык курдук дьонугар биирдэ эмэ биллэрэ, сороҕор сотору-сотору түлүпүөннүүр буолара. Ытык иэһин толорон атырдьах ыйын 16 күнүгэр Донецкай уобалаһын Берестовой диэн нэһилиэнньэлээх пуунугар инники кирбиигэ геройдуу охтубута. Биһи биһиэхэ буоллаана онус чыыһылаҕа дылы почти уруогун онус чыыһылаҕа биллэ турбут эбитэ. Онно биһигини эһиэхэ мин сюрприз оҥороору сылдьабын диэн постоянно маннык кэпсэтэр. Отпуска кэлэн хааллахпына гын дьэ туохтуохпут эҥин беседка эҥин ити тутуннубут эҥин кыратык маннык санаатым көтөҕөн маннык бу манна дьолоруохпут эҥин дьэ. Ону паапата аҕата массыыналарын ылыан баҕаран наһаа били маннык баҕа санаалаах этэ кини эмиэ. Онно ол хаччы мустум уонна ону ыыттым диэбитэ. Ол кэпсэтэ сылдьыбыта онтон 11 биирискэ да хаһаас көрө барабытын диэн эппитэ. Передовойга барабын диэбитэ онтон үтаҥаммыт. Онтон онтон Военком кэлбитэ. Военкому кытта били администрация үлэһитэ кэлэннэр туох биэрбиттэр. Эдьиийбит уонна кэлбит. Ровно маҕаһыыҥҥа бараары турдахпына папа таһырдьа үлэлиир онус дьыалаҕа этэрбитигэр ээ массыынатын ылан аҕалбыта папа аҕата Хаартыскаҕа түһэрэн ыытаарыҥ диэбитим. Оруобуна аҕалбыт күнүгэр хаартыскаҕа түһэрэн баран ыыппытым. Онно тиийбэтэх уже. Оттон передовойга барбыт эбит. Уонна алта хонон баран уох буолбут эбит. Ол передовойга сылдьаннар кинилэр кэпсэппэттэр им Кини чааһыгар уос соҕотох этэ. Онно барыта омуктар, нуучалар. Ынырык убаастыыллар, сөбүлүүллэр эбит этэ Задание баран били маннык отой мужественно бээлэрин туоҕун туохтарын чаастарын гар киллэримээри туктарын туохтаамаары киирсибиттэр диэн буолбут этэ. Онно отой героический бар оҕуннулар диэбиттэр. Дэлби түбэспэтэхтэр бастаан инньэ диэбиттэр дэлби диэн кинини кэлин атын чаас командира били биһи ити оҕо орто уолбут барбытыгар онно ол хаартыскаларын көрдөттөөн списоктарын биэрэн бу оҕолору эһи били ааттаһах оҕолоро диэн бу бары геройдар диэн кинилэр дэлби тэптэригэ түбэһэн ити барыта ымыйа диэн эппитэ кинилэр наоборот туохтарын взводтарын харыстаан ыарахан маннык кытаанах киирсиигэ киирсэннэр бары героически охтубуттар биһи буолбут хаана баран өлбүт этэ илиитигэр атаҕар уонна түөһүгэр Остуох табыллыбыт этэ. Онно хаана барбыт успейдаабатахтар. Уонна дьиҥинэн наар тыыннаах хаала эбитэ буолуон ити өлбүтүн кэннэ хоруона олордохпутуна бииргэ улууспалаабыт буола хобонну сылдьыбыта биһи отой Даже ити кыыспыт, орто кыыспыт нүөмэрин ВКонтакте буллаан, хайаан манна кэлэн дьоннору чайдатыллыбыта, эрийбитэ. Онно улахан туохха туруораммыт, кэпсэппиппит онно эппитэ. Биһи хаамай убаастыыр табаарыспыт этэ оҕото Хороший друг, лучший диэбитэ уонна у него самые смешные туох анекдоты были диэти күлбүтэ. Онно мин иккис бастакы ранен буоларбар меджигэ госпитальга кэлэн көссөр этэ, меджи кэпсэтэр этибит диэбит. Онтон үчүгэй буолбутум диир, онтон бу хотурутаата эмиэ иккистээн ранньым буоламмын өр баайыһыттым диэбит. Онно эмиэ постоянно кэпсэтэ сылдьан ити 16 числа утром мин оннубар барбыта диэбитэ олоҕу. Барабын дуо диэн ол бэйэтин отой командиригэр этэн хайаан көрдөһөн барбыт этэ. Аха. Ити, ити уол оннугар барбыт табаарын ордугар. Күлэн үөрэн бака это маннык туохтаспыт уонна кэллэхпэ көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит диэн. Уонна ол киэһэ Тоһуурга киирбиттэр бат. Тоһуурга. Тоһуурга киирбиттэр дииллэр Ньургун Николаевич Григорьев дойдубут туһугар бэйэтин олоҕун харыстаабакка, харса-хабыра суох киирсэн, геройдуу охтубутугар хорсун быһыы уордьана анаммыта. Ол бэлиэ уонна За отвагу мэдээлин аҕала иликтэр, дьоно кэтэһэллэр. Маныаха Григорьевтар аны иккис уоллара Ньургун убайа билигин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ эмиэ сылдьар. Быраата суох буолбутун кэннэ икки оҕолоох ыал аҕата кыргыһыыга барбыта. Ньургун бу кылааска үөрэппитэ кыра кылаастар. Кылаастарын 2019 сыллаахха аҕыс буолан бүтэрбиттэрэ. Ахсы буолан бүтэрбиттэрэ. Сунтаар нэһилиэгэр үһүс оскуолаҕа биэриибит геройун кылааһын салайааччыта физкультура учуутала Наталья Федорова үөрэммит сирдэрин көрдөрдө. Итиэннэ олох киэҥ аартыгар үктэнээччилэр биирдиилээн суруйбут баҕа санааларыттан Ньургун Григорьев киэнин урутаан аахта. Онтуларын бу үс уон сылынан аһыахпыт диэбиттэр этэ. Уонна Ньургун баҕа санаатын билиэн ааҕан иһитиннэриэ. Хас биирдии оҕону суруйар дии. Бары уруйаллар аһаа. Ону ханна уурдаралларый? Ото манна бартын бэйэбэр уураһытабын. Онно манна кистээбэтэхпит. Баарлар онно оҕолорум киэннэ барыта. Бу баҕа санааларын оҕолор банкеттарын күнү суруйбуттара. Ньургу маннык диэбит. Мин баҕа санаам уон сылынан. Чугас дьонум, аймахтарым, доҕотторум уонна учууталларым доруобай, элбэх хаччылаах, сэмэй олоҕу баҕарабын диэбит. Үтүө сырдык баҕа санааҕыт туоллун диэбит уонна инники сыалларгытын ситиһээриҥ, үөрэммит оскуолаларым үүнэ-сайда турдуннар диэбит уонна бу илии баттаабыт. Инникитин хорсун быһыы уордьаннаах саха ньургун уолун албан аатын үйэтитиигэ элбэх үлэ барыаҕа. Олунньу ыйга Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр үһүс оскуолаҕа оҕолорго күрэхтэһиилэр, ааҕыылар буолуохтара. Сунтаар улууһун үрдүнэн эмиэ улахан күрэҕи тэрийиэхпит диэн учууталлара, төрөппүттэрэ бигэргэтэллэр. Онтон биһиги телевидение үлэһиттэрэ бэйэбит геройдарбытын сырдатар ытык иэстээхпит. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.